Vawisun ei program hmang dinga fe khawm le khuol ṭha mi hung hmangpui dinga ei fiel taphawt kha Sikpui Lunghei dawna bul tieng hei pana tlar hnia lo hei line dingin ei hung hriettir cheu a nih. Le, vawisun ei Sikpui pa Pu Lalduhoma, Honorable Chief Minister Mizoram, Sikpui lung hawnga a mi nei pek ding a nih a. Sikpui lung hawng dingin tuhin ei fiel a nih. Le Sikpui ruoi 2025 lung a hawng hmain vawisuna ei Sikpui pa Pu Lalduhoma, Honorable Chief Minister Mizoramin hril nuom a nei hai dingin. Le hei tukin zinga hian kan lawm hle mai a, kan Speaker te, kan Revenue Minister te le Manipur lama kan MLA te, kan hotu hrang hrang te nen he Sikpui lung hi kan hmang dawn a ni a. Kan vannei ka ti a, khangthar lo awm leh zel tur tena hriatrengna lung pawimawh a lo nih zel theihna turin lawm takin ka hawng e. Le Sikpui lung dawha um thuziek inlangna lo en ei tih. Hmar Student Association, HSA Khawmpui Lien vawi 60-na, Diamond Jubilee General Assembly hmangin Sikpui ruoi 2025, Saipum Sinlung Hills Mizorama, mi tum thla ni 3 ni 5, 2025 hin, hmun tin ram tina fe khawm haiin, ruoi ropui taka ṭhein kan inur hriet zingna dingin, hi lung hi kan sun. Hawngtu Pu Lalduhoma, Chief Minister Mizoram, uktu Pu L Rothanglien Khawbung, Speaker, Hmar Student Association Assembly Affair, Pu Lalrosang F Tuolai, President, HSA General Headquarters, Assembly palai le mipui popo, hun ni, mi tum thla ni 5, 2025, huntu Hmar Student Association General Headquarters, lungphun thawlawmtu Reverend Doctor H S Thanglunga sunghai. Le tuhin Pu Lalduhoma, Honorable Chief Minister Mizoram le vawisuna ei Sikpui pa hall tieng hei pan pek dingin ei fiel a nih.